Manipur ni montri okra N Biren Singh ni convey wa hamla khwlaijakha samung sitra khlainai rok o Patimungo montri okra ni khorok sa security guard dukhumankha khanai saimankha Patimungo montri okra mungsa anglia hanai saimankha koktumago montri okra ni tangbedek ni bakhakti saimankha asalo impol ni simi Jiribam thangi tongmani montri okra phone damchi tamani zorawo 37 national highway wo montri okra ni convey wo hamla khwlaijakha terrorist rok Patimungo khorok sa security guard dukhumankha khanai saimankha dakti no bono Sakam nogo sagnai kolnani bagai ro horjaga o patimung no kitingai amchaio gai belaikeno tongplamani boyar ship sawi faika thanai bisini metalo hor jengmani Manipur hastewo kokite meitini bisingo choba angmani bagai Manipur ni kabangma borokrok no thaika kabangma borirok rompreza gai botharja katai kabangma borokrok no botharja baika afroni simino Manipur hastewo sabrum no mungsa eke mungsa patimung party weitongo bisi kasu gesa kangno haino hai tongplalaina se 5 yo kha Manipur hastewo thanai hatiwo no Manipur ni Jiribam belaikeno tongplakha khanai saimankha thanai sikjoni salmariwo khorok sa borokni bokrok kore mangkathi manka o Patimungo kitinggai no belaikeno tongplalaijak o Patimungo kitinggai ne Jiribam ni 17 ni sai gobang borok rok ni tongthai nog rok sok sawi rejak baika gobangma hafangni sebok tangnok rok sok sawi rejak baika gobangma lukurok sak baithangno langmano banchirinane bagai amsa yakare khari thangbaika bureau report khorok